Bawal mo na. Balasak sa dya, amo na. Ne, marunggay ne, makitkitam. Nalidom ko na, didiretso. Rimbo kami di shop ko, ah. Seryoso, ma'am. Gasta, ya. Pin mo na ka tunay? Why? Ano, muna ka muna. Imo na tunay. Ay, nakapsot man ay. Kahit adilaw mo, seryoso lang susot tunay. Naglakapag siya di tayo gini niya. Timplada. Timplada. Wan siya mo natan. Sintra nagrigat. Kastigan ta na, rimbaw. So, wala tira ka na. Napasiga mo alam. Oh? Di ba kami manlit yun? Kasi mga maalam na rimbaw. Ano talaga, alas singaw. Ha? Kasi ka na talaga. Tama, 40 minuto na. Alas. Grabe man. Di ba siya? Ay, kuha, may kalam. Na? Ay! Next time kay kapaus. Apay nga niya? Di ba nagkapos siya, Clau? Hindi na, ito na eh. First. Nyama din yan, puro dagimay. Hindi ka naman ikaw. Tawan mo dito. Surrender. Surrender? Okay. Pinagkasabak mo, Mike. Malas ako kita eh. Sakit ka. Ay! Pingay! Sakit ko di sintraw, taw. First. Unang tira. Hindi ka magsisintraw. Ay, apay ngay! Next time, magkapusa. Nagkipigsa. Uy, mayat na ta. Lapyaw! Unang tira. Ikaw daw makasusuta, nakabibig pa lang niya. Malas. Pangata man nagbigaw. Awanen. Uray naglintag. Alat si Boy Tone, Daharang. Inaalat si Boy Tone Harang. Nakapadilat na tayo na, oh. Uy. Ay, awan lang na. Awan na. Ay, delikado pa. Last chance, ah. Delikado pa, eh. Hindi nga tira ko. Sakit mo sa ta. Grabe. Worse. Grabe, Mau. Na, ba't natawas ang kasutan? Ah, grabe! Na. Nyamot daw. Diyak pa napadakan na, sentro man. Gusto na ko na singitan. Hey, ay! Tabla. Tingnan, ima, ima.